janúar 1799 fyrir 222 árum, næstum því upp á dag, þá skall á suðvesturhorni Íslands eitthvað versta veður sem vitaði til að hafi bara skollið á landinu yfir höfuð. Til svakalega sögur alveg frá vestur frá Snæfellsnesi og suður með öllu horninu og eitthvað austur með Suðurlandi af gríðarlegum skemmdum og svakalegu veðri, miklar skemmdir á húsum og mikið magna bátum og skipum, tugir ef ekki hundruð sem að eyðilögust eða hurfu. Eitt stærsti staki atburðurinn í þessu veðri var svo Básendaflóðið. Hérna á það sem voru básendar, rétt suður á Stafnesi á vestanverðu miðnesinu, Reykjanesskaganum. Hérna var verslunarstaður, kaupstaður, partur dönsku einokunarversluninni hafði staðið hérna í 2 aldir sem þurrkaðist út í flóðinu. Eftir að við öll, ég, kona, 4 börn og vinnukona vorum háttuð, var ég þess var nóttina á að giska klukkan 2 hversu veðrið af suðri til vesturs magnaðist, svo iðulega fór að braka í húsunum. Þrátt fyrir svart myrkrið lauk ég upp húsdýrum eldhúsmegin og þá þegar braust sjórinn inn á mig með svo miklu afli og straum að fyllti herbergin á lítilli stundu. Hér bil klukkan 7 að við héldum treystumst við ekki lengur að geta bjargað lífinu þarna á loftinu, braut ég því gluggann á norðurhliðinni. Þar smugum við öll út eins og við stóðum. Ég vóð með yngsta barnið á handleggnum þar sem sjóðinn flæddi inn og skolaði með sér borðum, plönkum, fjármunum og búshlutum. Þetta voru svona brot úr lýsingum Henriks Hansens, síðasta danska kaupmannsins hérna á Básendum sem komst á fjölskyldu við illan leik í burtu. Og mér finnst, ég ætla að fara með einhverjum smá labbitúr niður að Básendum og skoða þessar litlu minjar sem ég held að séu hérna eftir. Það er kannski ekki mikið að sjá, en það er gaman að kíkja niður þér. Einmitt vegna þess að það er ekki mikið að sjá. Mér finnst nefnilega Básendar, ég hef verið svolítið heillaður á þeim í einhvern tíma. Þetta er staður sem minnir okkur svolítið á það að okkar mannanna verk þau koma og fara. Maður hefur tilhneigingu svona í dagsins amstri til að finnast þetta allt saman vera hálf eilíft sem við erum að byggja. Gleymum því stundum að byggð og menning er í stöður í mótun og hreyfingu og það sem okkur þykir sjálfsagt og eilíft í dag verður horfið og jafnvel gleymt eftir einhverjar aldir. En já, það er skrítið til þess að hugsa, samkvæmt lýsingunum að þá gekk sjór hérna inn 300 faðma inn í land og þetta hefði verið hátt í 500 metrar eða 500 metrar inn í land sem sjórinn hefði gengið, þannig að það er greinlega mikið hefur gengið á í þessu veðri og virkilega svona óhuggulegt að hugsa til þess að þarna var fólk við þessar aðstæður 1799 að brölta út í skjóli nætur og reyna að bjarga lífi og limum undan veðrinu og komast í skjól hérna á bæjum innar í landinu í algjöru myrkri og svona veðri. En við erum komin og ætlum að skoða hérna fyrstu hlaðninguna sem maður rekst á. Við skil þá einhverjum kortum sem ég hef fundið að þetta hafði nú líklega verið einhver svona fjárrétt. Já, þetta var réttin og ég ætla að labba hérna út á enda á tanganum þar sem að Tóftir eiginlega bæjarins eiga að vera. Svo skilst mér að svæðið hérna á milli hafi verið svona athafnasvæði fyrir verslunina. Það hefði verið verslunarhús hérna líka og það er væntanlega þetta sem við sjáum rétt aðeins móta fyrir hérna og brunnur og eitthvað fleira hérna og svo hérna niður handan við sem sagt sunnan megin þar hafi skip lagst að. Og þessar þúfur þá hérna fyrir aftan mig er þá það eina sem að leyfir eftir af eiginlega Básendabænum. Ótrúlega að hugsa til þess að þessi smá grashólar hérna að þetta sé það sem að eftir stendur af kaupstað og verslunarstað á Reykjanesi, einum stærsta á Reykjanesi til 200 ára. Svona breytast hlutirnir. Takk fyrir að koma með mér í smá labbitúr. Við sjáumst næst.